Shawng nnan, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe e hkap madat hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe e Hkristu a mying ningsang hta e ngwipyaw ai nhtoi aten rai nna shawng nnan Hkristu a mying ningsang hta shakram ai hku re. Rau sha Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta e rau sha hkam la lu na matu mungga langai mi hpe shawng nnan hti na nngai. Kolose ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, kaji 13 kaw na 15 du hkra hti na nngai. Shada da hkam mana ai hte mara langai ngai nga yang gaw, shada da raw dat kau hkat nga mu. Dai Madu nanhte a mara hpe raw dat kau ya ai hte maren, nanhte mung galaw nga mu. Dai nlang hte a ntsa e hkum tsup re ai makyit sumri ngu ai tsawra ai myit hpe kahtap hpun nga mu. Nanhte a myit masin hta e mung, Hkristu a ngwipyaw ai lam a up nga u ga. Shing rai, hkumhkrang langai sha hte nanhte hpe shaga la manit dai, dai hta n-ga chyeju adum nga mu, nga na mungga kaw e tsun da hku re. Rai gaw, Kolose ni kaw shagun dat ai laika hpe anhte hti yu shaloi, hkye hkrang la hkrum ai ni anhte yawng gaw Hkristu hta e hkumhkrang daw sha ni rai nga ga ai. Dai daw sha ni re ai hte maren, dai ni Hkristu a hkumhkrang hpe gaw gap nga na matu Karai Kasang gaw anhte hpe ra sharawng nga ai hku re. Dai hta e, mungga gaw anhte hti wa yu shaloi, shada da hkam mana ai hte, nga na mungga gaw tsun da ai gaw, shada da ngu ai gaw, dai ni Hkristu hta e hkumhkrang daw sha ni rai nga ai, anhte yawng hpe anhte hpe tsun ai hku re, dai ni Hkristu a hpang hkan ai ni yawng hpe tsun ai hku re. Rai gaw, dai ni Hkristu a hkumhkrang hta e anhte gaw gap nga ga yang, hpa baw ra a ta nga yang gaw, dai ni anhte shada da kanawn mazum magam bungli hpe galaw gunhpai nga ai re majaw, shut shai chye ai, tsun shaga shut chye ai, myit mang shut chye ai, manang wa hpe anhte shut shai chye ai ni re majaw, dai ni hpa baw nga a ta nga mungga hta gaw, anhte mara lama na wa shada da galaw hkrup yang, shada da mara raw hkat nga na matu anhte hpe mungga gaw Karai Kasang htet da re. Rai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai lam ni hpe galaw shum mayu gaw, hpa baw ta nga yang gaw, dai ni, dai Hkristu hta e anhte mara raw dat hkrum ai ni anhte rai nga ai hte maren, dai ni anhte a hpunau na ni, manaw manang ni hpe mung, dai ni anhte mara raw dat ai hte, dai ni Hkristu a hkumhkrang hpe anhte matut nna gaw gap sa wa na matu, Karai Kasang gaw ra sharawng ai hku re. Daw kaji 15 jahtum daw de anhte yu ai shaloi, mungga gaw hpa baw tsun da ta nga yang gaw, dai hta n-ga chyeju adum nga mu, nga na mungga gaw tsun da ai. Tsun mayu ai gaw hpa baw ta nga yang gaw, dai ni anhte nan chyeju hpe hkam la ai ni anhte rai saga ai. Dai rai majaw, anhte hpa baw galaw ra ta nga yang gaw, mara dat ya lu ai chyeju hpe dai ni anhte hkam la lu ai zawn, dai ni anhte Hkristu a hkumhkrang hta daw sha ni rai nga ai anhte hpunau na ni hpe mung, dai ni anhte hpa baw galaw ra ta nga yang gaw, mara dat ya ra ai, mara dat ya ra ai. Dai mara dat ya ai hta e anhte gaw hpa baw ta nga yang gaw, Hkristu a hkumhkrang hta e gaw gap ai re, nga na tsun ai hku re. Dai ni dai majaw anhte gaw gaw gap ai ni anhte rai nga ga ai, dai ni. Matut na mungga gaw hpa baw hpe tsun da ta nga yang gaw, tsawra ai myit hte e anhte gaw kahtap buhpum sumraw nna, manaw manang wa hpe e mi na zawn, bai kanawn mazum, bai tsun shaga, dai mungga lam hta e mahku mara let kanawn mazum nga na hpe, Karai Kasang gaw ra sharawng ai re. Dai majaw, ndai mungga hpe n-gun la ai aten hta e, rau sha n-gun la ga ngu saw laji mayu gaw, dai ni anhte gaw mungkan ga e jahkri mi naw nga daw laman, let hpram manam ni re, Hkristu a hkumhkrang hpe anhte gaw gap nga ni re. Rai gaw, anhte shut shai chye ai, shada da shut shai chye, ahtik ahtawk rai chye. Dai ni dai majaw, anhte ahtik ahtawk rai wa aten hta Karai Kasang htet da ai gaw, dai ni shada da mara raw hkat, mara dat hkat nna, dai ni Karai Kasang a magam bungli hpe anhte matut na galaw gunhpai na hpe ra sharawng ai. Hpa majaw, dai ni shi nan, anhte a Madu nan, shi nan mara dat ya na anhte hpe kasi kaja madun mat wa sai re. Dai hpe mungga gaw hpa baw tsun da ta nga yang gaw, anhte dai chyeju hpe chye dum let manang wa hpe mara dat ya na matu hte, mara dat ya ai hte rau sha matut na tsawra ai myit hte e mi, bai kanawn mazum ai hku na, bai kanawn mazum na hpe Karai Kasang gaw tsawra myit hte kanawn mazum na hpe ra sharawng ai. Dai ni Karai Kasang mung dai hku rai nga, mara dat ya sai law, raw ya sai law, raw ngut sai law ngu na anhte hpe kabai da ai n re ai. Shi a n-gawp maw ai tsawra myit hte dai ni ahkying aten du hkra anhte hpe lakawn nga ai. Anhte hpe lam woi ai, matsun maroi ai, anhte hpe ga shaga ya ai, mahtai ni jaw ai. Dai zawn sha, anhte mung mara dat ngut ai hpang, anhte tsawra ai myit hte matut na, mi na kanawn mazum ai hku na ya, tsawra myit hte bai kanawn mazum na hpe Karai Kasang ra sharawng ai hpe mungga kaw mu lu hpe anhte hkan nang hkan sa ga, ngu na saw lajim yu ai. Matut na, dai magam bungli hpe anhte galaw gumhpai wa na rai yang, dai ni Karai Kasang ra sharawng ai wa baw da nga, Hkristu a ngwipyaw ai lam anhte a ntsa e up nga na hte, anhte a hkumhkrang ni langai sha re ai hpe anhte gaw galoi mu dum nna, dai ni Hkristu up hkang ai nawku hpung hpe dai ni anhte jut shara mi hta e, anhte sakse tai let, dai ni tinang a kahpu kanau ni Hkristu a hkumhkrang hta e daw shan rai nga ai, anhte a manaw manang ni, anhte mara dat ya lu ai ni, anhte tai na matu ahkyak ai. Anhte ndai Kolose ni gaw shagun dat ai laika daw kaba 3 kaw e, anhte daw kaji 1 kaw na hti mat wa yu shaloi, anhte a mungkan ga gaw da, hten run hten za re ai re ai, matsat shabat re re ai, agang jalang re re ai, shada da matsa mawa re ai, kinsha lasha ga tsun ai, n kaja ai lam ni law law wa galaw re. Dai majaw Hkristu a hkumhkrang hpe anhte myi hte mu lu ai, myi hte n mu lu ai, Hkristu a hkumhkrang hpe anhte gaw gap nga ai ni, anhte rai nga ga yang, dai zawn re ai n hkru n chawp ai lapran gaw gaw gap nga re majaw, lahta de yu nna anhte gaw hkawm sa ra ai. Dai zawn hkawm sa wa ai aten hta, ndai daw kaji 13 kaw na 15 du hkra htet da gaw, dai ni shada da mara raw hkat ai lam gaw galaw ra na re, hpa majaw, ahtik ahtawk re chye re majaw, dai ni tsun shut chye ai, shaga shut chye ai, galaw gumhpai shut chye re majaw, mara dat ya ra ai, shada da. Matut na mara dat ya ai hte, dai ni anhte a baw na matut galaw ra da nga, mi na kanawn mazum ai, tsawra ai myit hte bai kanawn mazum na, dai ni nawku hpung hpe anhte gaw gap nga ra ga ai. Dai hte maren sha, Hkristu a ngwipyaw ai lam gaw anhte gaw galoi mu up hkang nga na matu, Karai Kasang gaw anhte a mungga hta e hkang da ai hku re. Dai ni dai majaw, dai lam ni mahkra hpe anhte hkan nang hkan sa hkang galaw gumhpai nga ga rai yang, dai ni anhte hpa baw da nga yang gaw, dai hta n-ga chyeju adum nga mu, ngu na mungga gaw tsun da hte maren, anhte galoi mu chyeju dum ai myit hte, dai ni anhte hkam la ai mara dat ya ai lam, tsawra ai lam, Hkristu a kabu gara ai up hkang ai lam ni anhte hta hpring tsup nga na matu, Hkristu a hkumhkrang hta e gaw gap nga ga, ngu na mungga hte sakse hkam n-gun jaw hku re. Yawng hpe Karai Kasang grau ai shaman chyeju jaw ya u ga law. Anhte yawng gaw Hkristu a hpung hta hkum shan daw hten hkrai rai nga ga ai. Dai majaw anhte myit mang hkrum let, Hkristu hta shada tsawra nga ga. Anhte yawng gaw Hkristu a hkum hta gaw gap let galu kaba ra. Dai hta n-ga, Hkristu a mungga, mungkan hpung chyam pra hkra htawn tsun wa ga law.